Filumè, Filumè comme stai bella stasera. Filumè voglio fa ammore cu te. Uè Pasca ma tu sei pazz! Si 'o sape gira, sai che me combina! Ja facimm ammore Filumè. Filumè tu me fai impazzì a me me fai murì Filumè. Aggia fa na cosa ambress ambress, però te po' piace. Ah, mamma mia! Ciro! Ciro, vieni a ca me sento buono! Ciro, mi viene bravo, Ciro! Mamma mia! Ciro, mamma mia! Ciro! Se ne saccio, ma gira la mi sento buono, Ciro! Oggi fatto una nottata, Ciro! Stanotte mi hai fatto fare una nottata che ero già la a te, che vuoi fare? Vuoi ospitare? Andiamo ospitare! Oddio santo, rigettata una volta, rigettata, baby! Prima si te passa, prima si te passa, abita abita sto pannolocci, che ti fa calmare un po' Calma, io ti poco da fare, ah, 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 mo, ah, mo sì, ah. Mi stai facendo troppo preoccupare! Mi sta passando male! No, chiama pure, non può rispondere! Allora ci capito che faccio in fanno pure! Ma con l'ospedale, a me a che è successo? Non mi piace come stai reagendo, non mi piace, chiama pronto soccorso! Ho una 500 vecchia che 30 anni fa mi è costata pelle e ossa. Con 3.000 lire al mese la comprai con l'aiuto di papà. Questa notte si è sentita poco bene, o male pazzi o poche tosse. Preoccupato gli ho inserito nel motore sei cucchiai di Zimox. Continuava a lamentarsi a me ci non mi brucia la frizione. Tre posti e busca panni in marmitta, manco ci fanno passare. Metti in moto, siamo pronto soccorso, ne detto ma che caccia sarà? La 500 incinta è stato fuori strada, era allarmante, che quasi tutte le sere a rete essa eva parcheggiampa tampona la 500 incinta e intanto non m'aveva detto niente, un litro d'olio al giorno ma rimetteva senza m'avvisare, senza parlare. Un fuori strada metteva il pistone dentro la frizione, stava in calore, a 500 incinta, sta disgraziata ma salta di come no, sta disgraziata. Tre siringhe al giorno dentro il radiatore, una pasticca ogni mezz'ora. Quella lavaggi in te braccetto dopo pranzo, bevi un litro di super. Tutto a posto la pressione ogni tanto, solo qualche ebollizione. Questa invenzione di dall'albero motore, proprio non si può no, ma non si può no. E se pronti in da sala travaglia, oh madonna mia che si già contava per l'acqua. La 500 incinta è stato fuori strada, era allarmante, che quasi tutte le sere a rete essa eva parcheggiampa tampona la 500 incinta e intanto non m'aveva detto niente, un litro d'olio al giorno ma rimetteva senza m'avvisare, senza parlare. Un fuori strada metteva il pistone dentro la frizione, stava in calore, a 500 incinta, sta disgraziata ma salta di come no, sta disgraziata. Dottoressa, siete voi che pigliate 'o pane? Sì, sì, non mi preoccupare. Mi state buone raccomando mani. che stai confusa. Sì, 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 non mi preoccupare. A te mamma lo voglio. Non mi preoccupare. Che cosa che mi diceva dottoressa, ma tutte cose a posto. E poi quando andiamo a casa parliamo. No, ma ma lasciatela chiacchieriamo stare, poco lì. perché? Non Mi preoccupare, raccomando, va tu dici bene. in mano va. Sì, sì, non mi preoccupare, va tutto bene. Disgraziato, zitta e Non mi fate sapere niente. Si da Roma, come ho dicevo, mi fate sapere niente. Disgraziato. Chi è stato? Chi è stato? Cappellone cazzo fa. Ah! Hai capito? Allora. Scusa dottoressa, ma su Cristiano Brusato opera? Sì, lui si deve operare i calcoli a carburatore. Oh, mamma, lo cammino mi sta inguaiato sto Cristiano. Quanto tempo ci vuole? Insomma, No, lo so. poco, poco, passa poco. Oh, mamma mia, che sono tutta bella! Mi Mamma dispiace, adesso mia! dovete uscire fuori, siamo Mamma pronti. mia, mamma mia, la cuppa pure, la cuppa. Non ti pigliare 500 mila marò. Ti sto pregando a lucciare, madonna. Senza 500 mila, come faccio senza 500 mila? E io sento pure strano. Venite a Madonna, venite a sparare, venite a me. Ma 500 marò, ma lascia stare. Ma basta, ragazzi. Ma, ma, ma. Allora dottoressa, le cose come stanno? Tutto bene, la sala è pronta. Ok, il paziente è pronto, possiamo cominciare. Ok. 10.33. 33! Fai un po' di tosse. Benissimo. No, la seringa no, la seringa no, la seringa no! Complimenti, è nata. Com'è bella! È una bella 600 bionda. Qua 600, mamma mia, te la qua la mamma, dottore, te la qua la mamma, te le stesse fa, le stesse stop, mamma mia, no, ma ci dobbiamo Una somiglianza, una somiglianza, come hai visto? Complimenti Giorgio, ancora. figlia te, hai visto? Ah, che hai sopportato! Com'è bella, com'è bella la nipotina, oh, mamma, com'è bella la nipotina! Prego. Ecco che adesso senza piombo! Sì, sempre questo deve prendere, senza Ah, senza piombo, meglio, Pedruzzi! Ah, volessi ne fa comprare! Ah, volessi ne fa comprare! Aspetta un momento, ma la faccio pigliare! Non fa cazzo a mamma che mi ha partorito! Ma come è andato a fare la c'ha figlio? Si chiama Filomena! Mia nonna sto a Milano!